teman-teman, kami akan membuka mainan baru. Aku dulu. Oke. Ini punya aku, teman-teman. Itu cantik. Ini punya aku yang dokter. Ini orangnya. Ini. Ayo kita buka sekarang. Dimulai aku dulu, Kak. Ini. Kasih bukanya kan aku tanya pun. Teman-teman, buka. Wah! Ini teman-teman. Ini, Mbak. Bukan, Mbak. Apa dong? Apa dong? Ini untuk mangkok-mangkok. Baru ini obat, teman-teman. Ini obat. Ini orangnya. Tuh, ada poni. Kacamata juga, teman-teman. Aku pakai kacamatanya. Ada suntikan. Kak. Lihat. Kak. Lihat tadi. Baru kita buka ini. Kak. Tuh ada lem. Tunggu, ini ada lem. Iya, bonnya aku lem. Ini dia, teman-teman. Wow. Ini apa, Kak? Wah, penjepit. Ini sendok. Ini apa, Kak? Untuk mulut. Kakak. Penjepit. Wah, ini untuk potong. Oke. Aku mau suntik. Kita susun lagi, teman-teman. Susun lagi, Cel. Biar kita ini matanya. Aku mau pakai ini. Sudah, Cela. Terbalik. Kiri. Yang ini ya. Mawas. Wow. Iya, namanya imut. Ini Dodo. Duh, cantik kan? Jom kita buka sekarang. Kayak mana bukanya, Kak? Kita buka dari samping. Ya. Oh, ada lemnya. Oh, yang di situ, teman-teman. Jadi, ini sebenarnya bisa kupakai. Kakak kupakai. Ini loh terbadar kertas loh, Kak. Ini ya. Ambil gunting dulu. Cepat. Oh, tak bisa. Teman-teman, ada sepatunya, teman-teman. Ini dia, kita gunting perlahan-perlahan. Iya, apa enggak? Aduh, teman-teman. Udah lepas. Udah lepas, teman. Dan ini Barbie. Ya. Cantik. Nih, sekarang kita probainya. Batnya juga sudah tergunting. Yeay. Nah, ini dia, teman-teman. Aku mau dia minum cucu. Nggak bisa dimasukkan, Kak. Nggak bisa, gini aja. Ini ada kursi, teman-teman. Kursi, dia duduk. Duduknya ada nggak? Ini kita bisa lepas sepatunya. Kita lepas. Iya, mau jalan. Aku ada apa di situ? Bisa gue buka apa sih? Ini bisa dibuka. Oke. Hangirnya, teman-teman. Kita pasang. Baju mama ini sempit. Ini diganti lagi, Kak. Sempit bajunya, teman-teman. Nah, yang ini bisa, teman-teman. Ada bisa ya. Aduh, nah ini dia, teman-teman. Betul, buat terbalik, teman-teman. Udah. Kamu main punya
mau lacang. Nah kak. Menurut Maya. aku mau main punya aku ah. Ini esku. Mau nggak? Oke teman-teman, bye-bye.